Motor dengan plat nomor BG 3525 ACH punya Oktaria yang dipinjam oleh tetanggonyo berinisial WA di rumahnyo, mak ini sudah bilang, karena digawak lari oleh tetanggonyo. Korban yang kesel atas ulahnyo itu bikin pengaduan di Polrestabes Palembang guno ngaduke pelaku berinisial WA. Jero pengaduannyo, korban jelaske kalu pelaku awalnyo datang ke rumah, lalu minjem motor korban. Namun sesudah beberapa hari, ternyata pelaku dak katik kabar berita. Pas dicek ke rumahnyo, ternyata WA sudah dak katik lagi di jero rumah. Pihak keluarga dari WA yang dimintai pertanggungjawaban ternyata idak galak, lalu nyuruh korban supaya bikin pengaduan di kantor polisi. Motor tu dipinjemke, yo? Iyo. Samo? Tetanggo. Samo tetanggo tu lah. Kapan, Yuk? Hari Rabu. Hari Rabu. Terus dio ngomong cak mano tetanggo? Dio bekato minjem deket bae. Tau-tau dak balik-balik lagi. Sampai sekarang? Sampai sekarang. Kenal lah, Yuk, sama dio? Kenal, tetanggo tu lah. Sudah didatangi rumahnyo? Sudah. Apo? Yo, kato keluargonyo, laporke lah katonyo. Memang hak kan, hak kamu, jadi kan. Motor apo, Yuk? Motor Beat. Motor Beat. Atas kejadian yang dialaminyo, Oktaria ngalami kerugian sekitar 13 juta piah. Mak ini, pengaduan korban yang sudah diterima polisi masih jero proses penyelidikan. Irawan, PAL TV.